Пӗр шкула ҫӳрекенсен икӗ сменӑпа вӗренме тивет. Ҫакӑ киле каҫхине ҫеҫ таврӑнакан ачасен ашшӗ-амӑшне пӑшӑрхантарать. Ҫивӗч ыйтӑва татса пама республикӑра мӗн тӑваҫҫӗ? Кун пирки кӑрлач уйӑхӗн 30-мӗшӗнче Чӑваш Енри вӗрентӳ министерствин коллегийӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Пӗлтӗрхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетсе кӑҫал пурнӑҫа кӗртме ҫӗнӗ тӗллевсем палӑртрӗҫ. Ларӑва пуҫличчен Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пӗлӳ ҫуртӗнче вӗренекенсемпе тӑрӑшакансем хатӗрленӗ экспозицисемпе паллашрӗ. Йӑлана кӗнӗ пекех кадетсем йӗркене тӑрса рапорт пачӗҫ. Республика ертӳҫине кадетсен туслӑхӗн хисеплӗ ҫынни ята илме ыйтрӗҫ, хӑю ҫакрӗҫ. Вӗрентӳре чылай ҫул чунне парса тӑрӑшакансемшӗн савӑнӑҫлӑ самант та ҫывхарчӗ. Олег Николаев вӗсене хисеплӗ ят пачӗ, орден медалӗпе чысларӗ. Лайӑх кӑтартупа палӑрнӑ шкулсене вара 500 пин тенкӗллӗ грантпа хавхалантарчӗ. Хушма укҫа илекенсен шутӗнче чӑваш чӗлхине кӑсӑклӑ ирттерекен, ӑна аталантаракан пӗлӳ ҫурчӗсем те. 2023 ҫулта аван ӗҫлени вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Дмитрий Захаров иртнӗ ҫула пӗтӗмлетнӗ чух та палӑрчӗ. Пӗлтӗр кӑна вӗренмелли 766 ҫӗнӗ вырӑн тума пултарнӑ. Кунта ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин пуҫарса янӑ наци проекчӗсем пысӑк пулӑшу кӳнине палӑртмалла. 2024 ҫулта та ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелӗх тӗллевсем лартрӗҫ. Шупашкарти 4-мӗш тата 44-мӗш лицейсенче ачасен «Кванториум» технопаркне уҫмалла. Ҫӗмӗрлери политехника техникумӗнче цифрӑллӑ вӗрентӗвӗн IT-куб центрӗ хута каймалла. Ҫавӑн пекех Чӑваш Енри шкулсенче 11 спорт залне юсӗҫ, 39 пӗлӳ ҫуртне кирлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтерӗҫ. Тӗп хуламӑрти Университетски 2, Хӗвеллӗ микрорайонсенче, Ҫӗнӗ Шупашкарта тата Кӳкеҫре вӗрентӳ учрежденийӗсене хӑпартса пӗтерӗҫ. Кӑҫал та «Профессионалитет» патшалӑх проекчӗсем пулӑшса пырӗҫ. Унпа Канашри транспортпа энергетика техникумӗнче профессиллӗ пӗлӗве хӑвӑрт мелпе паракан центр, Ҫӗнӗ Шупашкарти химипе механика тата Ҫӗрпӳри аграрипе технологи техникумӗсенче вӗрентӳпе производство лапамӗсем уҫӑлӗҫ. Ҫак тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме пурӗ 6 миллиарда яхӑн тенкӗ уйӑрӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, юлашки ҫул кӑтартӑвӗсене вӗрентӳ сферинче ӗҫлекенсем ҫеҫ мар, ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ те сисет. Ҫамрӑк ӑру нумайланса пынӑран вӗсен каҫхине вӗренме тивет. Ҫавӑнпа 2023 ҫулта кӑна 105 вӗрентӳ учрежденийӗнче юсав ирттерни, 13 ҫӗнӗ шкул хӑпартни ҫак чӑрмава пӑрахӑҫлама пулӑшӗ. Татьяна Матросова, Татьяна Молокова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.